Otro siman un delegacion di Aruba ta saliendo rumbo pa New Orleans. A invita inversionistanan pa conhuntamente cu gobierno hiba e mesun vision pa logra haci San Nicolas e di dos capital turistico di Aruba como tambe centro cultural di nos isla. Na luna di september di aña pasa, Ministernan Otmar Oduber y Mike de Meza a invita varios inversionista local pa presencia un presentacion riba e vision pa e caya principal di San Nicolas. E intencion ta pa conberti e caya aki den un Carubbian Street y asina rebiba San Nicolas bek, cual ta e obhetivo principal. For di einan a surgi e idea pa biaha cu e inversionistanan pa New Orleans pa asina wak con e proceso aki a bay na e ciudad Mericano aki. No mester reinventá e wiel si nos por siña di unu ku tin hopi similaridat ku San Nicolas. E delegashon awor lo por eksperensiá esaki pa nan mes. Mission aki lo tuma lugá di mart seis pa mart nuebe, unda ku lo lo bai tin diferente meetingsnan enanan. Entre otro ya minister lo ministernan lo topa ku e mayor di New Orleans kaminda ku lo palabrá enanan atrobe pa renobá e sister sister city agreement ku tabata tin kaba anteriormente entre Aruba ku New Orleans pa asina pa asina nos por tin un interkambio di konosimento unda ku anan lo por duna nos mas advice riba e nivel di maneho, pero tambe cu anan tambe por wak kico ta sucediendo kinana riba e diferente otro terenonan cu ta aviacion, e port cu tambe ta den verhuizing pa Barcadera y asina algun algun meetings mas. E inversionistanan tambe lo tin oportunidad pa reuni cu entre otro French Quarter Board of Business Association y tambe Tourism Board di New Orleans. Intencion ta pa nan haya un bista di con e ciudad tabata ta I kon e ta awor ku el a kambia i ki resultado el a duna? Solamente e inversionnan, pero tambe e potencial cu tin como un producto nobo pa Aruba, unda cu e lo tin e parti cultural cu ta pa keda den su mas autentico posibel, pero tambe e parti di turismo unda cu con nan ta con nan ta con nan ta manehando esey den haciendo nan promocionnan, Nan merkadeonan i nannan pa asina mustra e inversionistanan tambe ku esei tambe ta un parti importante den ful e proseso akinan. E next step ta pa nos guia e negoshantenan akinannan ku gobièrnu i institutonan bankario pa nan por den ki forma ku nan lo mester, si ta advis, si ta si ta pa yuda nan tambe den e proseso di di brainstorm ku diferente institutonan pa asina ku kinanan nan tambe por konkretisá esaki. E interes ta grandi di algun di invershonistanan ku tin edifisio kaba enanan. E idea ta dis ku nan ker sa kiko pa hasi einan i tambe di mes ku e sosten grandi ku gobièrnu lo duna nan den e sentido di merkadeo i i mehorashon di produkto di Aruba tambe. Ke men kinanan ta unda ku e parti turístiko, ata, lo tambe lo hunga un ròl einan hopi importante pa por pusha esaki. Tin un total di dies invershonista ku lo ta biahando ku e delegashon, entre nan bankeronan, miembronan di Carubbian Foundation i algun invershonista privá. Despues di e mishon aki e deseo ta pa tin un kompromiso konkreto di algun di e invershonistanan pa San Nicolas, mirando tambe ku tin e insentivonan fiskal pa e área aki di nos isla di banda di gobièrnu. Ademas, tresiendo sektor privá i públiko huntu ku sosten di entidatnan finansiero ta trese un konfiansa pa inisiá e aña aki ku e promé fase pa e proyekto di San Nicolas.